Kɛn nhiam mi nir mal kä naath diaal tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid ce̱tkɛ mɛ la kɔn a lɛn wän derɛ subscribe. Kɛ mi ci ji̱ ram mi jadid go̱rɛ ɛn ɣöö jɛn bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn ɛn thok naath ɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛ ruac ɛmɛ kiɛ lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ruac mi ca lat rɛy wec kä South Sudan. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat nɛnɛ la baŋ duŋ South Sudan cɛ pek yio̱o̱ni tin dee ka̱m raar la̱th lät. La pek yio̱o̱ni tin kɔn tin dee ka̱m raar kä baŋ South Sudan kiɛ duel yio̱o̱ni cɛ jɛ lat kiɛ cɛ pekdiɛn cɛ jɛ lar. Jɛn dan bi kɔn kulɛ liŋ. A duɔ̱ɔ̱pɛ diɛn mi ci baŋ South Sudan cɛ go̱r ni wä ba yio̱w tɔ̱tɔ̱ kiɛ pek yio̱o̱ni tin kɔn tin dee ka̱m raar kä baŋ South Sudan. Mi latdɛ jɛ kɛ jɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Kä baŋ duŋ South Sudan kiɛ bo̱o̱th cuɛ pek yio̱o̱ni tin ba ka̱m raar la̱th piny ala million 10 kä South Sudanese pound. Ala million 12 kɛn yio̱o̱ni tin kɔn ca lat ni ɣöö dee ka̱m kɛ raar la 10 million, you know, la 10 million South Sudanese pound. Kɛn yio̱o̱ni tin kɔn dee ka̱m kɛ raar kɛ kui̱ muktäbni kumɛ, muktäbni tin naŋ kɛ yio̱w ɛ kumɛ. Ɛn kɛn muktäbni diaal kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan mi ka̱m kɛ yio̱w raar wa ci kɛn yio̱w rɔ ci kɛn kɛ bä bɛl. 10 million South Sudanese pound ɛ kɛn yio̱w tin kɔn dee ka̱m kɛ raar. Ɛ kɛn nɛy kɛn muktäbni kumɛ ɛ nyɔk private ni bɔni ala private corporation ni tin kɔ̱kiɛn. Kɛn dee ti go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɛn ka̱m ni yio̱w ti ki̱n wä raar bä. Kɛn nɛy tin la̱t lät kärɔ la ji̱ nyɛ gaatni kiɛ ram mi lät business. Mi te yio̱w ti ŋuan te rɛy jɔ ca go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö bi yio̱w ti 10 million kärɔ̱diɛn kiɛ million 10 kɛn bi ka̱m raar ɔ. Ɛn ŋuɔ̱t ɛmɛ cua lat rɛy warɛgakä mi ca ka̱m nɛy ti gööl kɔ̱kiɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö ba jɛ yi̱k la̱th lät, you know. Kɛ cäŋ 16 kä jɛn pay 9 ɛmɛ ruɔ̱n 2024. Kɛ ɣöö go̱o̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö ba jɛ ŋa̱c ɛ nɛy diaal ɛn kɔn tin lɛ rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö mi tëëkɛ yio̱w ti käm raar, ci kɛn 10 million kiɛ 10,000 ci kɛn kɛ bi bɛl. Million ti 10,000, million 10. Ɛn circular ɛmɛ min ca gɔ̱r piny ɛ Mister Yeni Samuel Kosti, ɛn la kuäär di̱i̱t kä lät yio̱o̱ni, lar jɛ ɛn ɣöö ɛn yio̱w tin ca ka̱m raar mi ci pekdiɛn cop kä million 10 ba kä dhil la̱th rɛy yio̱o̱ni tin ca tɔ̱. You know, rɛy yio̱o̱ni kiɛ tin ca la̱th rɛy yio̱o̱ni kiɛ tin ca la̱th rɛy yio̱o̱ni tin kɔ̱kiɛn amɛn lät tin la̱tkɛ kä mobile. Ala mi ci yio̱w ti kɔ̱kiɛn ci kä bɛl ti käm yio̱w tɔ̱ raar ca lat ɛ kumɛ ni ɣöö ca jɛ go̱r ba ji̱ go̱r yio̱w tin kɔn tin ca lat ɛ kumɛ. Ɛn cap ɛmɛ ca jɛ la̱th lät kɛ ɣöö ba ŋuɔ̱t ti wal tin ca gɔ̱a̱r piny kɛ kui̱ ɣöö ba yio̱w yuɔr piny guɔ̱ɔ̱r tin te rɛydiɛn kɛ know your customer. Ɛnɔ kɛn ŋuɔ̱t tin ca gɔ̱a̱r piny kɛ kui̱ kä ɣöö ba yio̱w yuɔr piny. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in la ji̱ thuɔ̱ɔ̱k ɛ gui̱cni ram in lät kɛ kɛ ɛ la duŋ know your customer mɔ kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee yio̱w ti dee kä kɛp kɛ jɛ kɛ go̱o̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö ci bank cɛ bi to̱l. Ɛnɔ ɛn bank South Sudan, ɛnɔ bä lätdɛ kɛ lät digital banking channel kä cumɛ ni tin lät kɛ kuak kɛ dup tin ca nhɔk kɛ kɛ kui̱ kokä kɛn duɔ̱ɔ̱p dan kɔak kɛ ŋɔak kɛ jɛ. Lat kɛ lat ɛmɛ kɛ ɣöö ca go̱r nɔ bi yio̱w bikɛ wä raar kɛn diaal kä bank South Sudan, go̱r jɛ nɔ yio̱w bikɛ te rɛy bank kä kɔn bank South Sudan cɛ to̱l thilɛ yio̱w te thi̱n. Nɔmɔ a duɔ̱ɔ̱p kɛl mi ci kɛn lat kɛn itin kɔn ti lät kä bank South Sudan. Ci kɛn lat nɔ go̱r kɛ jɛ guan nɔ ji̱n mi ti kɛ yio̱w ti cop kɛ 10 million kiɛ million 10. Ci bi go̱r nɔ ji̱n bikɛ ka̱m raar kɛn diaal. Bi ka̱m yio̱w tɔ kärɔ̱diɛn kiɛ mi leny kɛn yio̱w tɔn ci bi ka̱m raar. Ɛn ŋuɔ̱t in pay ben ɛmɛ cɛ ŋuɔ̱t tëë wal tin ca ka̱m raar kɛ kui̱ kä ba yio̱w ka̱m raar woc kä bɛ ku lɛ lät rɛy wec kɛɛliw ɛ tuɔɔk ni kɛ jɛn cäŋ in ca jɛ ka̱m raar kɛ jɛ. Kɛn ŋuɔ̱t ɛ ti kä ca yio̱w ti 10 million ca bi ka̱m raar rɛy wec kä South Sudan ca raar rɛy cäŋ in dan in ka̱m kɛ raar kɛ jɛ. La cäŋ 16 nɔ kä pay 9 ruɔ̱n 2024. Wa ba jɛ yi̱k la̱th lät te ni diaal in kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛn ŋuɔ̱t dan ca lat kɛ kui̱ ka̱m kä yio̱w ni raar rɛy wec kä South Sudan. Ɛni bia tekɛ mal ban lɛn jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn. Cu jɛ pär wä jɛn wä jɛn bi subscribe kä Nuer Online TV kɛ wi ruany ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱th dan a pay kɛ la rɛc.